Bagaimana keadaan yang kita sedang berada pada malam hari ini yang disebutkan sebentar tadi akan keberadaan kaum muslimin di padang Arafah, mengingatkan akan satu hari di mana hari itu dan tepatnya hari yang sama hajinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam Hajjatul Wada, yang ketika beliau berada di padang Arafah tepatnya adalah pada hari Jumaat, beliau sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbahnya, dan khutbah itu dikenali dengan khutbatul wada atau khutbah yang terakhir, penyampaian yang disampaikan oleh baginda Rasulullah di hadapan sekian puluhan ribu daripada para as-sahabah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan dalam riwayat beliau ketika berkhutbah ada beberapa orang yang berdiri di tengah untuk mendengarkan apa yang Nabi sampaikan, untuk disampaikan kepada yang berada di belakang, demikian agar supaya tak seorang pun tak mendengar kepada penyampaian disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena isi pesanannya adalah teramat penting yang membawa kebahagiaan, keselamatan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah yang mempunyai kasih sayang kepada umatnya lebih daripada kasih sayang seseorang kepada dirinya sendiri, melebihi kasih sayang seorang ibu kepada anaknya. Maka beliau mempunyai sifat haris, sungguh-sungguh untuk menyampaikan pesanan, yang dengan pesanan itu sesiapa yang berpegang dengan pesanan tersebut akan terselamat daripada tergelincir kepada perkara yang salah, akan terselamat akidahnya, akan terselamat hatinya, akan terselamat pegangannya, dan akan terselamat umat ini daripada pertelagahan, perselisihan, persengketaan, pembunuhan, bila mana berpegang kepada wasiat yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam penyampaiannya yang disampaikan oleh beliau setelah menyuruh kepada mereka para as-sahabah untuk berdiam dan duduk tenang akan penyampaian disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, ayyu yaumin hadza, tahukah kamu hari ini hari apa? Mereka para as-sahabah yang paham daripada soalan Nabi itu, Nabi bukan ingin bertanya tentang hari ini hari apa, karena Nabi tak tahu hari itu hari apa. Tidak, baginda bertanya itu as-sahabah paham, baginda ingin menyampaikan satu pesanan, sehingga para as-sahabah ketika ditanya hari ini hari apa, mereka menjawab Allah dan Rasulnya yang tahu, walaupun mereka tahu hari itu adalah hari Arafah. Maka baginda Rasulullah menjawab, bukankah ini hari Arafah? Mereka menjawab, benar wahai Rasulullah. Ayu syahrin hadza, bulan ini bulan apa? Kata baginda Rasulullah. Mereka para as-sahabah mengatakan, Nabi mungkin nak mengatakan benda yang lain, sehingga mereka tak menjawab, mengatakan Allah dan Rasulnya yang tahu, walaupun mereka tahu berada di padang Arafah. Bila berada di padang Arafah kalau bukan bulan Dzulhijjah? Akan tetapi adab dan sopan santun untuk memahami maksud yang tersimpan di dalam hati baginda Rasulullah yang ingin disampaikan, mereka tak menjawab, ingin mendengar jawaban daripada baginda Rasulullah, yang jawabannya daripada baginda Rasulullah mesti mempunyai hala tuju tertentu untuk kita dapat mengambil dan dipegang, karena maksud pesanan baginda Rasulullah adalah merupakan pembimbing kepada umatnya. Mereka menjawab Allah dan Rasulnya yang tahu. Maka dijawab oleh baginda Rasulullah, bukankah ini adalah bulan yang haram, yakni bulan Dzulhijjah? Mereka menjawab, ya wahai Rasulullah. Nabi bertanya, ayyu baladin hadza, negeri ini negeri apa? Mereka menjawab pun Allah dan Rasulnya yang tahu, sehingga kami menyangka Nabi mungkin akan menjawab satu nama yang lain, walaupun mereka sedar berada di padang Arafah, berada di tanah haram. Tapi mereka tak menjawab karena ingin menunggu jawaban yang lebih tepat bila mana ingin disampaikan dan dijawab oleh baginda Rasulullah. Maka Nabi bersabda, bukankah bulan ini bulan yang haram? Mereka menjawab, na'am wahai Rasulullah. Maka Nabi bersabda, saksikanlah bahwasanya harta kamu, kehormatan kamu, dan juga kehidupan nyawa kamu adalah haram untuk dinodai antara kamu, seperti mana haramnya hari ini, seperti mana haramnya bulan ini, seperti mana haramnya negeri ini. Tiga perkara disebutkan oleh baginda Rasulullah yang haram untuk dinodai, yang haram untuk dilangkahi, tentang darah dan juga tentang kehormatan. Yang ketiga adalah tentang harta yang tidak boleh diambil ataupun dirampas
dirampas ataupun dizalimi dengan cara yang tidak dibenarkan oleh syarak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala la tarji'u ba'di kuffara, jangan kamu kembali setelah aku melakukan perbuatan seperti orang-orang kafir. Yadribu ba'dukum rigaba ba'din, yang kamu saling membunuh sesama kamu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jangan kamu kembali kepada kekufuran. Maksud Nabi kembali ke kufuran adalah bukan maksud Nabi adalah kekhawatiran umatnya akan keluar daripada agama. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tidak khawatir umatnya ini akan keluar daripada agama Islam, sebab baginda Rasulullah mengatakan, wallahi, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku tidak khawatir kamu ini keluar daripada agama Islam, akan tetapi yang dikhawatirkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah perselisihan, pertelingkahan dan pembunuhan antara sesama umat Islam. Itu yang dirisaukan oleh baginda Rasulullah. Ala la tarji'u ba'di kuffara, kamu jangan kembali setelah aku seperti orang-orang kafir. Artinya saling membunuh sesama kamu, saling menodai sesama kamu, saling menzalimi sesama kamu, saling menodai kehormatan orang lain sesama kamu. Demikian pesanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Andai mereka kaum muslimin yang sedang berselisih di mana mereka saja berada, memahami wasiat terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam, la tarji'u ba'di kuffara, jangan kamu melakukan setelah aku seperti mana orang kafir, saling membunuh. Kaum muslimin saling membunuh. Dilarang, jangan menodai hak orang lain, kehormatan orang lain, menodai kehormatan orang lain, sehingga apa yang telah diwasiatkan oleh Rasulullah dilanggar oleh kaum muslimin sendiri. Ini adalah merupakan malapetaka yang menimpa kepada umat Islam. Baginda Rasulullah pernah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ketika membaca Al-Qur'anul Karim. Allah menceritakan tentang golongan yang diadab oleh Allah daripada langit langsung dihancurkan oleh Allah. Maka Nabi berdoa, ya Allah, jangan kau adab umatku seperti mereka. Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa Nabi Muhammad. Lalu kemudian Allah menceritakan tentang kaum yang diadab oleh Allah daripada bawah, yakni daripada tanah. Maka Nabi pun berdoa, ya Allah, selamatkan umatku daripada hukuman yang seperti itu. Allah menjamin untuk tidak menghukum umat Nabi daripada bala yang timbul daripada tanah ataupun ditelan oleh bumi. Yang terakhir adalah ketika menceritakan tentang perbalahan yang berlaku kepada umat, maka Nabi SAW berdoa, ya Allah, lindungilah umatku daripada malapetaka seperti ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman memberitahukan kepada Rasulullah, itulah ketentuan yang akan terjadi kepada umatmu, yakni perselisihan sesama kaum muslimin. Bukankah di zaman kita sekarang kita melihat dengan mata kita sendiri perselisihan yang terjadi di antara kaum muslimin, dan juga menimbulkan al-ighra, yakni menghasut satu kepada yang lain untuk saling berbunuh, dan itu adalah merupakan objektif kedua daripada syaitan. Setelah syaitan itu putus asa untuk disembah, syaitan mengambil objektif yang kedua. Apakah itu objektif yang kedua daripada syaitan? Yang diinginkan, kehendak syaitan, objektif syaitan, kita yang merealisasikan, kita yang melakukan untuk menjayakan projek syaitan. Apakah projek syaitan?